Avatu I le tupu, vi inga e tatau, o lana pule tonu, e ao au lea, e whamasino ia, I e ua saua, o e ua tinga ina, e fifile e muai, e pei o le timunga, o lona fio mai, e fua mai ai maunga, le manuia tu mau, e alolo falava, e le toe masesei, e tupu ola ola, o e ami o lelei. O tupu onu ese, e ifo ia te ia, e fai taulanga pea, taulanga whawhetai, o lana no foa inga, e tu maula balea, e pule pea o ia, e pule au au. O lana no foa inga, e tu maula balea, e fua mai ai maunga, e pule au au. O lana no foa inga, e tu maula valea, e pule pea o ia, e pule au au. O le taulanga afiafi, o le taulanga uvi inga, o le taulanga o le loto whaamanu, o le taulanga o le alanga ia, awa o oe o le atua o le tupu o tupu, mo whaane e ne e lo sua whapa ia e whaavau. Taulanga afiafi a lau whanau o mai tupu uma o li o whaipule ifo atu ia te o e tete mua nganga whaasala veili suafa o Iesu Kerisu. Awa, wa whaimea uma ma me tu waile lofi o na ao. Whai taulanga pea ia te o e taulanga whaaftaima taulanga whaamanu. Mala au nene ia fiafi le polokalame lau whanau le taulanga a fiafi I fesoso ni mai anga lelei mai pa I mai la ua fio. Haleluia ia e lau whaamanu ianga ia I le pa ia la ua fio I mea uma. Ia I uato mea uma I lovi inga. Lea tua le tamaa, lea tua le alo, lea tua le nganga pa ia ona o Iesu. Amene, ma amene, ma amene. Ia whatalo whatu sa moro watu no utalo whatu fo ile ainga o Keriso, ainga o le whatu atua, ia whanu mo moen liva ainga o le hafiafi I lau polo kalame whatalo whatu o le tātou walesi whaasala lau polo tātou whale walesi, Hallelujah Global Kingdom, ele ngata fo ile o sunga le whaatonu, ia ile anga le lei o le atua, Hallelujah whaatalo whatu fo I whale walesi ia no noa I o lo o mawhai o na tautua ina le mamalu, o Samoa ala I le upu fola fona le atua mo le upu o le whaolotanga. Ina ia ile manuia o le atua ma ia totongo pea, hallelujah malama o le aso fo. Hallelujah o tātou wapa iato ile le lei o le li ia whaatumulia I tātou na o le upu o le atua. Hallelujah tātou te fia ma wala awa. Wha manu ilo na suafa pa ia. Ia vi ia le atua ile neiva enga o le afiafi. Ia le tau wala tau ia I Samoa e mana ia le tau ia le li praise God whaftai fo I le atua ia ona wana whaamanu ianga sautu a lasima sautu a whafa mo si o tātou a inga vi ia le li ia le ngata I leo le atunu pele ia vi ia le li mea uma la volo ia le manuia o le atua lo ia le pa ia le atua I mea uma I uatu I le atua le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. Ia leo o ia I il tusi e a mata I stato fa malosi mo nei avian.
ia o Ioane lo mta bo mua le la wanga ia tuai pe la fai e fo le tu se Ioane mata tu fai tau tatou mata fo i masanga tilo i fa amanu yanga haleluya le atua o lo e falongo i le aso ma le aso i le taimi ma le taimi ia o stoe te pu e atu ma stoe to e fa manatu atu ele fa pe ina ia o ina o ia o ta o uma ta fa malosi ta fa so fa tasi ai e fuse vai ngol fa so mai o e la to e lungo penga ta fa ilangi haleluya ia fa ta lo fa tu ile anga mai o si o tatu ainga fo i lungo penga ta fa ilangi ta lo fa tu fo ile angi tau vi ia le li angi tau ia ta lo fa mi ia le li ia mi fa mi atu le tua praise God haleluya o te lo e fo i mai lunga i le Sky Tower ia tau fa tau tale o ma lunga tele lele pe la lo angelu te o ele atu lunga o tu mas fa la velave ia e fa tai ma lo le so i fu ana ko lio fa tu al fa fi au mai o tara ia ile ngale le o le tua praise God ngale le atu le tua tatu fa so le fiafi sai le amatanga le lo go sai le atu le lo go o le atu fo i le lo go le tala noa i sesi whaaliunga o tala lea se o watu tuspa ia le po lo go foi. Aleluia. A o le winga le upu lo go. Aleluia. Ia o se o uman tatou malama ma i loa le lei o le upu. O tala no le upu e leni lea e ta ua le lo go logas. A o le ta ula le i ngana lea tatou ia ngana e leni mo le upu tatou. Le va pe sai le amatanga le upu o le atua foi le upu ia la fa nga tu le upu le upu ma le go o le upu le na fa ia le atua le langi ma le langi ma le langi sai ia le langi le amatanga a le faingo le langi ia le o to e fai le atua ina mana o le atua ia le polokalame le atua le la fa tu la il fa o tanga le atua ia le langi le na tulia ne ia satani faisina umi le mo mai ele amatanga la voltusia falingas sa a na fai ele atua le langi male la langi le amatanga a io le amatanga na a wa faila sina umi o le la langi pe o tele o iloina fa to langi ni numera ia ai sai ai watulia ne ia satani sai ai manu te tele na dinosaurs ia mamangu ese o ai tu inga sa hola i la lang e fa mai lo tau spaia sa sona no numi ma ngao iselmana i asieni roach talofa fa mano yel nei afiaf sa sona no numi la le la langi ma ngao lo no wingo le ata manino la male o tatou tupu mai le la langi e le aise upu le atua ya te tatou aya na o mea numi na o mea numi na o mea sona o na o mea vevesi solo alua ko inga me ngefu io e ngefu ale geno i kai uma ele ai se mala le mana unga le ole tu ia mala lana fana ia ile mala pe mo yo lo ola ele pula le lala ia ile mala but there is a special light for this world for me yesu o le mala o le langi o to hallelujah mai yesu oa unei o le malama le langi na tau pe valu al tusi al fai pe suma le lua o le tusi na tusi Ioane tau pe valu fai pe suma lua aleluia al tatu tusi le tatu mi sai le amatanga le upu sai le atua le upu o le atua foi o le upu sai le amatanga le upu o le atua Yesu Keriso sai le atua le upu o le atua lavalea o le ata o le upu, haleluia, o ke riso Yesu, haleluia, o le atua foi, o le upu, o ia lama, o le upu feta lai mai le atua, o ke riso Yesu, na tautala mai upu le atua i le upu feta lai, le upu tautala i le ngangana tautala feta lai mai le atua, o ia o le upu, sai le amatanga le upu, sai e ke riso, i le fata, porca la meina ele atua mea uma ile amatanga sai ile upu sai ile anga pa ia o ia lama sai ile atua ile amatanga le tala no mai o ke riso sai ile atua ile amatanga ai le ifa abaea le lalolangi sai ai ke riso i mea sai ai ke riso ile langi ile no foali
O ia lama o le atua le tama, o le atua le alo, o le atua le nganga pa ia. Hallelujah. Ngō o le teimi ufa mai ua tuli ane satani, ua ngungumi le larolangi. Ia e peia on tato numi, teimi uma, ono o loua, o lou le tā pena le imalo tā le tā pena le e whapena anu numi solo mea uma. La ngai tau, o whai melti apolo e ave ese le malosi na ia te oe. E ave ese le malamalama o le atua ia te oe. Ave ese le malamalama o le atua ia te. E le atua. I teimi uma, ese le mana ia a o le tatou whaalongolongo i le afio mai o le anganga pa ia matala mai. Matala mai le malosi anga o le upu o le atua. Le matautia o le upu o le atua. Le whaamahoni o le upu o le atua. Le whaivavenga o le upu o le atua. Vi ia le atua le upu o le atua o Yesu ke riso mai le amatanga. O mea umana whetalai ia i le atua i le amatanga. O Yesu le na. Wo o ina tu umomoli mai na wa amai mose. Hallelujah. Moli mai il nu o le atua. Hallelujah. Sau o ia o le tautu upu na te au mai le upu i le nu. Hallelujah. O ile upu. O Yesu Keriso. E whaalongo i ile nu i le matautia. E whaalongo i ile nu i le sili ese. Vi ia le atua whaipu e tolu na iaif. Na ia whaia mea umalava. E le ai foi se mea e tasi na whaia. E le i whaia eia. Olo no winga le tala noe le upu o le atua. O mea umasa i le amatanga. Whetala i atu ia malamalama. O le upu o le atua. Na whetala ia malamalama. Hallelujah. Ia tutupu mai la au. Ia tutupu mai manu felelei. Le vai e va i le langi ma le whanua i lalo. O le nā upu atoa lava e tala no sai ai o ia i le amatanga o ia na whaua i tātou. E lo tala noa la i le tūlanga ia whaale tino lo tau whai au mai ia malamalama ngō fia i tātou. A tuspa ia atoa o le winga whaale nganga la e sau noa ia ilo tātou ta mai whetala ia ili atua. Hallelujah. E whaale nganga mea uma. Teimi o le pongi sāra tangata no numi ngao le aise me ia te ia. Tato uola mai na ato palau vale, na tanga palau vale, na container palau vale lo uolanga wha maualunga, o le olanga so na alu, le olanga le whapa ia ina, awa i atu alu atu ma ofu mana nei, au whaipese, e umarala au whaipese talali atu i lalo lea whai, talali atu i lalo lea whau, ese le mea tātou te iai. O le ale olanga ne, so numi ma ua ngao, le aima se mea sa ia te i tātou. Ai ina ua feta laile atua ia malamalama o le mana onga le o aile ia ma o Keriso Iesu lea au maile malamalama ua malamalama so se taimi tate ia Keriso ta ua o tangata o le malama. Once you accept Jesus as your personal Savior and Lord, so we are in a daytime. Hallelujah. We're in the light of the Lord. Hallelujah. Tato o le malama. We are walking in the light of We are walking in the light of God. Iselemana Yohonabe. Savali ile malam. Isabali ile malam. Okale aule leo lepes. Mana atato te saba vali ile malam. For my saya te ia leola. O leola fo I o le malam lea. O tangata. So se taimia ele leilo mafo e malam oe. O la ia te oe leola. Ai awhai e tele malamalama I mea I tele. O lona winga o lo whaale tonu I tā ua ma le malamalama o le ola o Yesu Keriso. Jesus Christ is the light, hallelujah, of this world. Hallelujah. O fo ia te I tātou ina, o ia te I tātou le malamalama, fo mai ramta upu e lima o le tusia mātai o anon whai upes fulutolu. Hallelujah. Outou ole malamalama ole lalolangi outou. We are the light of this world. We kako. Lewa mai tatou te pasia aisia wa ya te tatou me alofa le nganga pa ia. We abide with Holy Spirit. And that is why God, hallelujah, apeane o outou ole malamalama ole lalolangi outou. Aisia wa ya te tatou fa manu yanga. Ale nganga pa ia. Abide with us. Ona tatou tau tala le manu malo ma le sili ese o le atua. Vi ia le li.
Talofa se poro preta, talofa lava, malo le soifua ia te o fini, ia lau polo kalame, taula ngā fiafi, ia leu tau atu le Ioane ma tau mua saile amatanga le upu, saile atu, sai ia ke riso i le amatanga. Ele fato au no mai ke riso pe fato afana ke riso ele fale pobi. Ole awana le wata pena ele atua e fa nau fo wina mai ele pepe e ui mai se ala mawala te fa nau fo wina. Ta te fa nau fo wina. Ole sira tsata sa. Hallelujah. E fialu ya Yesu ai musu e ui mai la lo roni se wele se talofa. Oh, hello my mother. Hello mommy. Robeta pele masina tene o manurewa vi ia le lifa after mo talo saile amatanga le upu saile atua le na iai lama ke riso ile amatanga till now wa fio le tu tamatau le atua a olana upu le wa ta fewa i maita ua pe ia fa ia matala la utala le fa ia tu ia te oina ia e maua mai ma e malama Tele ni stala yo ia itala al faila unga peo o ia la ufa malosi peo o ia la ufa malosi peo ia tato ufa malosi fisili tangata ele yangi me fa pela o le kuspa ia la yai a oname uma o mea na natia o le poto o le atua na natia le fa mai Yesu tele fa mai Ioane le fai unga o lana tusi atusia uma mea ia tala no ia Ioane ele o file la lolang ia se itu siat su as pele mele tala no mea aleluia isele mana ia oisi mea fo i tele fai pu muli al tu sia Ioane oisi mea fo i tele na fai ai Yesu a fai tu sia umalava o la uta ofi tala le Ioane o manatu ia Ioane o la uta ofi ele mafai o na ofi le lalolangi atusi pe atusia. Longa awinga akusia mea na feta lai ia Yesu ma. Fa polka lame Yesu ma mea na fai ia Yesu. Fa mai Ioane atusi tusia i se tusi. Ele ofi le lalolangi tusi. Longa winga nga whakakusi le lalolangi. Ele lupo fefa inka ko maumanga. Ayo o i maunga nga whakakusi me iai. Ale fisili fai mai Yesu le mata upes fulma le ono alono a fa tapu suma le ono haleluya o tu siale a Ioane alon fai upes fulua ma suto o totoe me ia te wa o fia ta wina atu ma fi a wina atu ia te uto a wale ma fa fai uto ngale va kwa pe ale pakoe pe ale kimu e pa u le tu o le pato na batu ato e alwese batu to e alwese ai fa mai lo leila lo ifol fai upa suto ai a fio mai le nganga pa ia pe o le aso e au mai ele me alofa lea maloto matu pala mai le langi io na fai lo le ia te uto o me o sfuma le ono tu se Ioane fai upa sulua ma suto o le nganga pa ia lea ele tau talafua ia a o mea uma na fa longo ma ba ai o mea ia e feta lai ai ma fa tonu wai tato. O tato on tangata fa manuanga. We are blessed children of God. Hallelujah. O tato o tangata te tai ele nganga pa ia. Sons and daughters of God led by the Holy Spirit from my Roma lung ta upu. Pon sa upu le nai balu a lon fa su fasu wono a na fa me awata li I ma fa fine o le atua. E ta ina ele nganga pa ia. O fete te ngata pa tala no atu I fa malo set fo le upo le atu ele fa pe o fa Yesu poto. Har fa ila fa malo si male connect mai o le Holy Spirit. O le nganga pa ia te o ia te au e fa longo mata fa longo a ka se au le. O ka se mata ngo fie vi ia le. E fie fa longo ia le ngata. Hallelujah. Le leile atu I te mi umala. Tu si le la tato uiai. O mea uma na fetala ia ile atua ile amatanga o le upuna le atua o Yesu. Leu tu e whamanatu mai e Ioane le. Leu tu e connecta tu e fai evangelia ma tu e tatala mai le mea lea. Ina I o tato malama ma e sila fia ke riso Yesu o ia o le upu fola le atua.
Se ia o ina o mal taimi liutino tangata le tatu tianga ia tua ile taimi na liutino tangata ile up a laia yo na ata ile fianga inga tuai si tia e mosele ngata ile bao. Hallelujah, praise God. Si tia e mosele ngata ile bao pi ia le tatu te ba ai ile ngata lea. Hallelujah, tatu te ba ai o ataua o a misa o a fe vai inga i tonu o tatu a inga fe ese inga fa mawalunga o leisi a eva ai pea il fa mawalunga e tutupu pea manatu leanga e tutupu pea le tau i masui e tutupu pea le tatou loto le fa mangalo ai a tatou va ai ia Yesu fa fiana e va ai o louta lia o keriso so se taimi e pa i mai pei o le emo le wila le pa i mai o le anganga pa ia fa manatu le fa mei tavita o laua fionga o le sulu i o vai a o le malama i o wala te alu e te va atu le pongi sa mai o le o ngā mea lea wa e iai nei le teimi ua tau ua o lua e lunga tala le tau wa inga wa pongi sa le au wala aia o le sulu i o vai male malama i o wala o lai te samali fa le nganga lo loto i le atua ma e ta tano i le atua anga le leima i lo wa inga maua se to a fi mali ua faisi na luta o le ngata i fale aia o lo watua e pa i mai ate oi e ta itai oi mea uma mata sama vali e le manuia o le atua vi ele ali fa mai o le ola o le malama o le ola lea vi ele atua ya esa o ele ilo se mala ele ilo le ola ma oi o mo fo ilo le malama hallelujah praise God te o tilo nei fu se malama lima ua pupula mai fo i le malama i le poliuli ai le imanu malo ia i le poliuli kele le poliuli le ka satani mana o le poliuli o satani e va nga fa penale upuna e faingo fiaina e mos o le poliuli o le ata o satani tau mo fai ma iala ese aya o le manu malo le atua o i o tatou lima o le manu malo le atua o i a te i tatou mi ia le ali ia i le atua le viinga, ia i le atua le whaamanu ma le whaanetanga. Ina ia tā mau atu le amata. Ua pupula mai fo i le malama i le poliuli. Ai le i manu malo i sausakangi o ai ku ai ngā skairi. Ui mai o satani mai o ngā mea whaapolonga i le nui ai kupito. O mai le nuu o le atua sa i ai le lalolangi tu ai whaapea satani ua mangu malo ai a whanau asta mai titi o noa. Whanau sta mai titi o noa. Hallelujah, o le wi'ina o le whiangainga tuai. O le wi'ina o le lalolangi tuai. Whanau ta mai titi ese le matau i le atua, ese le ava, whaila na launga, whailo na to'olua, ua ava o lo na to'olua i ala o le atua. Ua va ai lo na to'olua i manuia o le atua, wha manuia mai le atua, whanau ta mai tia to'atolu, wha pe aivala aulo o le atua i le onos fulu o tausanga o noa. Not onos fulu. Po le tolu se lau, fa se lau valus fulu. Fa se lau valus fulu tau sangonoa. Ai bala aulo le atua ia no a matal tatou lotu, a matas tatou a unga tuspa ia ma o tangata. Ia le ato le faunga le va. Ui mai fo i satani lo na malo se e kali ye oka fena o ele autali ye. Fena o ia i tangata tali ye. Ia wato e fi mai awa tapuni ele atua le va. Ana tapuni e noa e ia le alofa fartangata na e tupu ia tatou pe e sau le monge o le alofa o le atua. Ka pe. Se le mana ia o le mena o le alofa o le atua. O la te mai uma. Pe o tangata sau so o le lotu sau alu. A o lo uma fo ia ilo uma fau iai. Alu lau polo kalame a ngai tangata fau. Alu lau polo kalame i tangata fato i loa le whaolotanga. Ara tangata sau aru ikua. A o te vasela leina, awane e to e mafau iai. Awane e to e tatalo ai. Io e aisea. Na ara tatalo mai mau sa o ilo tala Yesu. Hallelujah. Awane mai maua penina i maile. Awane mai maua penina o penina. Hallelujah. Ma mea ai le whanau tangata.
e whawhangai pua. E se le whamaoni o le atua. Pela le koe ngā lofa akaku kau se ka lofa kuskama. Alofa kuskama. Aua, a o le taimi e vase aile laina vase. Aua le toe manau mia. Aua le toe tilo iai. Ta mo e oe. Ta mo e oe. Ta mo e oe. Ta mo e oe ina iai le ola ile mele te ta mo e hei. Aua o le toso atu oi tangata ia mai solo muli ai kua mai vai foi va. Ioe. E fai una na se ai se ala ngai te le whalongo le upu. Ta mo e a o ia. Wo oro le teimi e se ale lo fortangata e se ale lo fole atua. La ngore lo fortangata pe ila ngona na i tangata a e a lo fa ko lo makingo e lo fa pe na. E te vava ai le tino pa ki lo fa ngai ke ngai kamo. Ele ai na ai toso le pupuni le va ai le atua toso lo noa inside. Close the door. Uma feoki uma kangakang whaalongolongo le upu. O ai tangata o mai whaalongolongo ia tātou la unga ai le ta ele foi mai ile atua. Ai ese o lato winga alu tu mai, alu te iwa tu mai, alu te utu mai, ta amilo atu o, ta amilo atu o, ta amilo ane I, ta amilo ile tu. Hallelujah. Alu ase ia o ina oti. Ioi, awane i tue whaalawe la bea oi, ta moe oi o le mana onga oi le a ai o lumana i ta tala le asini. Ele to ma ele tala se asini o se ai o tuanai o ile ai o lumanai ke so many donkeys. Hallelujah. Ile ai la lumanai o asini na le mana tala ele to mana to o to tala asini o la tua le ai ele se asini tu asini la luma to o tala. O le mana onga le ia tatala ile upu le atua ale upu le tafa alongo saile amatanga le upu o le upu le na tatala ai. Hallelujah. Suala ulu talofa matamua talofa lava via le li ele tatala ale asini le poto tangata ai tatala ile upu le atua o tatala le asini afayane se si mana o ile li ele o toe mana o mia tatou te tatalani asini o ile tuanai o ile ai o lumanai move forward. Hallelujah. Mo mia tatou te o ile ai lumanai au tau te fai wo ka mai meo ka ngaka ai ka ko wo fo iai le fo ko o mai ngarki nga maka. Hallelujah. Te la ngona le ingo iai aisia le ngo tangata ia tai se ina ai ia le fe au malanga wenga le atua ale lo atua se o la to wolanga e alo e vai o sa male aba alo e sa male ulu alo e sa male ofu fa pu mai fea o le ofu fa penale o langa se lau e fa se lau valu se fulu tausanga o noa o la unga noa a mata ina la unga noa fa se lau valu se fulu se lau lua fulu a toa le ono se lau o tausanga o noa a e tō mai loa le lolo se lau lua fulu tausanga o noa na la unga inoa a e tō mai le lolo a tu wane lai le amatanga o le ono se fulu o tausanga o noa na o mai ai le lolo a tato waila le umina la unga o noa o le fa se lau valu se fulu tausanga o noa a e la unga noa o mai le taimina na uma ile la unga no se lau luas furu tausanga ai to mai lo le lo ai atoa ia ile fa le ono se lau tausanga ono tapuni ele atua le va ele to fia sila le to even god ele fia sila in tangata amio le anga po le ale pipi i mai o kala ma upo la le kau fekuria o ngangange o fea kisi solo ange fai ko lua ko le si ko lua le si ia le se mana yo tato tilo ile matautia o le atua, praise God. Ua pupula mai fo ile malama ile poliuli, aile imanu malo ia il poliuli, mana onga leo satani wa aka satani, aya. Wa ai satani kasi ya ka ngaka le nga form up ato aile lalolangi ato le tatautia iai. Na onoa manana whaana we tōtōru. Tōru tamaiti tupu mai, pae tupu mai le ena tupu mai iai le ululi. Amene. A nā tangata uma o polo ngā semu, a tala noa i a semu, e tala noa i a te oe. Tala noa i le tino o Keriso, o le au e Peru. Hallelujah, whaftai i le atua o le tātou te mauai. Ai ao lam tātou whaaua le winga, hallelujah, o oe o le semu.
Whamai o le polonga kanana semu. E nofo ia feta e whalau tele le atua ia feta. A e nofo ia feta i le whale i o semu. Whai upu muli muli ana tusia. Mo ta upu e iwa tusia kenese. Haleluia, e malaia kanana. E whai kanana ma polonga semu. E lau whalau tele le atua ia feta. A e nofo ia feta i le whale i olea. A le fo ima ia feta ia keriso ele ola. A le ala ina fai e Israel ma polonga ina ia ola. Tangata e pe ia talafo ia i le polonga onesemo. I ia le li, aya, ina watau i le tangata, ina wha ola i le tangata o Paulo a. To e fiso ta i malona matai. A le polonga lima kango ese, lima kango vale. Haleluia. A o le Europa. O le tangata Europa, o le tangata Kolose. Haleluia, aya e nofo i le fale ia o semu anga le fo ima i le fale ia, e le fo ima i e talia Yesu i lona o langa. Masa e sai, e le mo se feilo inga le lei ma lona matai. A o le awala nama le pokalame le atu, wa pupula mai le malama i le pouriuli. A e le imanu malo le pouriuli, wa fiu satani. Wa fiu sakangi e seki ma eva e koe kasi ka e kupu mai lalo langi a koa na noa. Sau fo i lea ui mai i whana uli lea a pela ui ako i kama ui langu uli ia la upapa ai ia la ufaya ia. Ui mai a ni marota a. A tangata nao ni marota e la vea i a semu ko e la vea fo ia i o e praise God. Wailanga na sau atia e nuu le asuria o tangata. Oh. Tangata. Hallelujah. Ia pe foringa mo tangata le saile aingo le atua o tato la aingo semu aya le utau mo fai mai le nganga le anga na te maua mai sona awala talo atu le tamaita mota talo fa sister Liu fartane vi ile nei va engo le fiafi manu ile anga mai vi ile atu pupula atu le mala malama ile poriuli ai le I manu malo ile poriuli ua fiua satani aya sita maimala malama la le pupula I totonu o Israelu le mala malama o tavita fai mai le mate le la mepa ile ainga o tavita o le feangainga masima haleluia le atua male ainga o tavita ne u fatuina u sawe ati le fale o tavita na pau fa mai el tala yoelu a mosal ta u poiva fa presutasi e wino wati le o te sawe ati le fale o tavita na pau. Haleluia, o ana mea na solo o te toe ati na e pe ona whaia I ona po ona mua. Toe whatu laia e le atua ina watu lai mai ke riso. Sale ei se tupu le ainga o tavita. Na umalo se te kaia le atali o Yosia. Umalo me tau tupu ai alu le tawheanga le nu I Papelonia. Uma Papelonia fa solo tua I me tai lele watau nu I Persia ai atoa le fitus fulu tausanga pe ona atofa ele atua o te asi ya te o tope atoa le fitus fulu tausanga Jeremia lo suma le iva on fai upes fulu male ivas fulu man sultasi ia le atua wa o ilo manatu o manatu ya te o to wa o manatu ya te o to ile manuia ai le o le malai a fai la o fai mai le atua e te alu e alo ba ilo le me o fatonu mai o le atua anu o le me o fai mai le atua al meu tupu ya yuta ya família tua família o e ola I kupito lei ma se sina ola o I lato una fua o ai kupito o ya se te kai le tupu muli ao ole nu ole atua haleluia na tasali ona mata I luma ole mata tangata vi ile ali haleluia ole atua le mala ma sulu atu le mala malama I le polio ai le imanu malo le pouriuli le mala malama langa le mala malama o ke riso Yesu haleluia ne wa umal taimi o tupu o mai lai o mai ai lole aingo o tavita le ngafa muli le ai fulu fai tu ainga mai a Abraham o tau mai a Yese mai a tavita tau mai a Setekaia haleluia ia elifana muli le ia watu ai lole ma le ngafa le amatatu ya ile toi ina le o selu papelu e tau I lalo ia Josefa wale ai se tupu le nu
kwa le ia se tupu na ko vana mataitai a wala i se tupu ala fa mai le atua o te sau e toe ati le fale o tāvita na pa u ele tala pelo le atua ele tala pelo le atua wati ele atua e ala ia Iesu Keriso o fatu mai le faipule o faipule e ilona ua le malo e pe fa mai o Isaia. Hallelujah, praise God. Ai fa mai tala ia mika ele to pito oe ia yuta a wai tupu mai ate oe le faipule pule ilona nu tala noa na o ta o mai le nu e fana o ele petele ema ele to pito oe ia yuta a wai tupu mai ate oe le faipule no minge fana o mai ate oe le faipule vi ia le atua. Hallelujah, praise God. Sulu mai le malam lama le poli uli le e tatou te sabe le manu malo ia te tatou pe a fai e vale tu a fai e vale tu lima o e te le fia ile nganga pa ia o e ostangata fesetai o e ostangata na fai lo poto ai le is por kalamele o ia tu spaia o le tu spaia sa tatou fai tau va pe tatou la uma na ia le ala u tatou fai tau ma tatou malam lama without Holy Spirit, ele fai whaamatala le upule ale atua. Iona o onga o iai. Mamanuia sautua fafafa, mamanuia e tele fo ina ele atua. I to tonu o lau ainga. Mi ia leli. O le fe awale moli mo oe malau ainga mo oe malau whanau mo oe maso se tasi la woma le i taftafa oe. Ia tato wola i lea nganga pa ia. Praise God. O le upu ale atua. Na wina mai le tangata mai le atua o Ioane lona ingoa ia le ua o mai ile. Hallelujah. Le ua o mai ile fasolonga o le fe aua le atua. Praise God. Ile pupula mai o le fua sau Ioane. Na wina mai le tangata mai ile atua o Ioane lona ingoa. Na sau o ia e moli mau. Ina ia moli mau ile malam lama. Ina ia faatua tua ia io tangata umalaba ia te ia. Ioi. Le ua moli mau Ioane o mai le nu o mai le au farasai o mai le au tusiu o e te sau mai le lang Ioane le ai o ai oe o Isaia le ai o Jeremia le ai o au o le leo alanga i le vau fita o ko lor kusila ia Isaia tala le ai Ioane i le nu o le au farasai hallelujah. O le fono a Santerini lea e waasi asimai o il mele o tala noa tuai o leo te tala noa i to tonu o le nuu. Hallelujah o Nasareta. Kapana umi, Kalileia. Wa sau ia ile solo mai o iutaia o fea le tafa o mai tangata ina o whaalongolongo i ake riso Iesu. O e pato te whaatari. Le ai. O au o le leo alanga i le baufita. Ia. Saunia mata pena utou mo le ali ta pena le ala o le ali o ale ala o le loto e a fio ai le ali o le fatali Israel e fio mai o le Mesia e pe ia o talana e fa seina le pongi sa ale o tala mai hallelujah o la fo mo feta la mai le tua o le atali o Tavita. Amene o le alo o Tavita e whana o mai lefa mai ei mika e le whana o mai ate oi pete le ema le faipule e le makua le karikongu e le manga o oso e manga e whai o lako loko whapena oe ma tātou i tele o taimi tātou te malala menga le kaunga whapea le taunga i le atua kauke manga e fuafua mai e le atua me kauke mawhauwhau iai e ka kaunga se i esi le atua i meia tātou te loto iai. Aia tu ese le me fina ngalo iai le atua. Me o le mea nā le iai toa tele o tangata e mana ia whaile mea tātou te loto iai. Ia fina ngalo ma iai le atua le ia le whaile mea tātou tu. Le o to e whatu la e whale na pa uo Tavita wa a mata ina whanau mai le tupu e pe o Tavita. Hallelujah. Na bea Tavita ma tupu a o la iai le tupu. Le fo ua bea ia Iesu matupu aia a ola ia le tupu o Herota aia ele aise ngao ia ele aise
nganga fa mawalunga o le tupu o lo vai ngola inga tupu e ama ia ua fa popole ina ai tu popole Saulo popole Herota popole Saulo ia Tavita ai popole Herota ia Yesu ia leli fa penal popole tangata la yo tafa ai fa na mai ole ai fa na mai oe ile ai fa na fo wina lo wolanga popole fa lo mai te tau talatu ai sole le ke le spiko a fa manu ia le atua le atua i lau tau tala le atua i lau fasoa te le fasoa na oe te fasoa ma le nganga pa ia manu afa te fasoa na oe e rolo ata ala ia wa onga ma mesa ia onga o fele mena onga o fele mena ia o fele me saumo o fa longo la unga na fele sfefi au aloro al fai au kala in mengala nga onga fai au saunga tike ri sau le va engo a felika nga io fai au me uli o atala i au io wai ko inga fa ilonga tak o ha sole vi ia le lo al foma ya ka le tak ya ka ko foma i le le ku le pa mo ka mai ki le tu ia le pa mo ta to pe a o no mo le fiva le sau malonga tak fitu na sau o ia o le moli mau ina ia moli mau le malama ina ia fatu tua ia yo tangata umalama ia te ia na o le moli maule o Ioane le baptiso le fa mai Yesu ele sei sina fa na mai fa fine sili atu pe te profeta na mua es sili lava Ioane io e se mana ia me le fa malo si mai te ma po fere me te no foi e lo le leia o le faifi au e lo le leia o le au na le atua praise God ia le ia mana ia sa o tangata lea o wa tu pe ia se Europa le ki o ai se fonga Europa le ngalwa ngeli sky ia le praise God foi valu ele ole mala malama ia a ua sau o ia ina ia moli mau i lea lava mala malama ia pe o tatou ai ale moli mau se mea moli mau le tangata le ana le mele sau Ioane fa mai ele i sau ele ole mala malama ia aina sawe moli mau ile ana le ile eta ua ole mala malama Ioane ana fetala iane olo anga i mail tu silea ina uwa Ioane ia Yesu fauta ile mamoe ale atua na te ave ese le anga sale lola o ia le no fai atua ia te utou aleluia o ia le no fai atua ia te utou ole mala malama ele au nga ia te ona o tango e no noa ta talas ona se vai le makau kia o fatu sa Ioane biele praise God moli mau Ioane le sau Ioane fa pe fiasili tele me o mau Ioane tele me o ilo Ioane o tautala Ioane o aba venga o fatino ele ave sea ye Ioane le fa maoni o le upu ale atua haleluia o ia o le moli mau i le malama ia e sa o le a tele tangata fai longa ia haleluia a o le upu ale atua ele fai ani fai longa e ke le sa uma so fai o a fai longa ia i le lalo lange ke le kai ka uma so PA po so MA so doctor so PH ia WVV is fai longa nga me America Samoa ka WVV ia te le sa uma se fai longa fa penga i le atu ke le mga o vi ele atu ia fai mai tu spa i hallelujah awa o tama vale o fa ngana ina ile atua tama vale fa mai na ile poto eva ke le alma so poco ile atua la ngai sila fia ile atua e ke kango ai le meale o le fia pule ma le fia ilo ale na fai atama eva haleluya tai ile atua ile upu fa malosi ia upu fa manatu mo itato ke le popole ngamea po isa mo nga fai longa o ai a malo pelau longa mal o ele ai se nga me mo fu mo fa e pe a eva ai le te ata ile fa
Te va ai atu e fa malu mai maa. Nei ngoa lai fa ngoa ai o le ale tu inga tangata ai ese ale mana ya ali ropeta. Io e lei te no fo bole upu fa malo si le tu o le fide o le tu ata o le fide le tu ai. O mea uma wo yake oe. Hallelujah. Pa wale o le fa mo la lalo tato loto tato fa per ia vi ia le tu e fa. Praise God. Anga le mai le tu ia te oe. Hallelujah, fa umatu fai upu lea o le malama moni lea na te fa malama ina tangata umalawa o loo ua maliu mai le lalolangi sai le lalolangi o ia na ia fai fo i le lalolangi ai le iloa lava ia e le lalolangi o ile malama o Yesu Keriso fa awau ta polo kalame. Hallelujah, atayao ile tusine ye Yohane la tata noa tu ipea ile mana ia fo i le so ole nei o Yohane lea na tala noa ile tu fa le nganga o Yesu fa pe ole tala ya Yohane, he is the son of God. E tala noa Yohane, he is the son of God. O ia ole atali I ole atua ole alo ole atua ai fai mai le tala Luka, he is the son of man. O ia ole atali ole tangata tala al tusia Mareko, he is the servant of God. O ia ole auna le atua ai sau ile, praise God, ile tusia olona ngafa tautupu o ia ole tupu. Hallelujah. O ia ole ali, o ia ole faipule vi ia le ali anga leile tu fa muni atu isi o tato waingal nei afi fa awau tato pol kalamele aso atayao vi ia le ali, praise God. Ia ile anga leile ole tua mo mai tato o Yesu ole malamlama wa e malama wa o malama fai mai lo Yesu o tou ole malama o le lolangi. You are the light of this world. E lola o malama o la ile atua I tonu ya te o mea uma e fai ngo fie mea uma ona o Yesu la o ona tau tua mo o e male nganga fa maulalo ona o Yesu. Amen. Manu yelpo.